Khowai Hangkhor Asrambari Gopal Nagorni Dangmung hatio Tipra Mothani luajimung bai Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmani phil 40 ni achaima sal palaijakha Asrambari Tipra Mothani adong Prosmit Debbarmani twidulmung bai. Uklogo tongo, chwng bubagrano bahai khe bono chwng rwbai bono hambai yapharkha. Chwng oro chini banner o swijak tongo. Hwnkhe chwng tamo swikha, hani bubagra achaima sal. Hwnkhe chini bubagra ni bumung to hasteni joto borok no manbai ya, tei kwtal khe sana nangya. Hano twidulnai bubagra, sal tal ayuk tongsak bubagra ayuk lokthun. Sakni sampli sakno rwktharma haino hayung swnamnai logiri tongthun kha komol yaksa hinwi chwng bono chwng hambai yapharkha ta bini achaima sal. Hwnkhe mono haste to tak to democracy to chwng saimano abo democracy o to chini bubagrarokni kunu value kwrwi kha, kintu chini sinimung hwnkhe chwng bubagrani bongso hinwi chwng sinijago. Hwnkhe agi to chwng khaimaliya, hwnkhe chwng tabuk saimankha, bubagra achaima salbo saimankha, hwnkhe chwng abono tabuk hayung gwnangwi chwng joto jagano chwng tabuk chini Tipra Mothani wngwi bisi brum brumno chwng khai thangsinai. Tamo hindi bubagra song tongwi se chwng sinijago, bubagra song kwrwi khe chwng tabuk sinijakya. Bubagrani chwng birthday chwng khai thanglainai. Suni no. Abono kwchara muchungo. Naidi tabuk to bui baksa hino bubagra kwrwi kha. Bubagra biyang tongba, bubagra rokni jora paikha. Abo haiya. Kintu bubagra rokni jora to paikha thikno. Kintu bubagra kundin komol thangya do. Hwnkhe abono ang message rina muchungo. Bubagra to tam hinani abo tak sakhe political kok khe sana klai thango. Political kok gwdal kha khe abo tam hinani political no abo rwgwi bui mane thunglai hinwi no. Hwnkhe ani uansukma abono bubagra to chini bukung bara chini Tiprasa ni jotono bubagra. Ang khai bono message abono rina muchungo. Naidi chini bubagra song agi tongwi se chwng chini Tripura hasteni ba rajani bongso hinwi sinijago. Ang bono abono sana muchungo pal khe phaidi nini ani hinwi ya kwchak kosom hinwi chwng bisi bisi brum brum no chini bubagra rokni achaima salno chwng palai thanglainai. Ani bumung khai amchai khe Purbo Basabari amchai. Tini agi o wngkha omo raja achaimani din rok palai jakya. Hwnkhe tabuk palaimani bagwi no belai no tongthotok wngjak kha. Chini amchai ni borok rok jotono tabuk buphang khusi wngwi no nokhor bai kha ta. No iko chwng hambai yapharo teibo chwng manjigwi tongthun. Chwngno kaham bai nainani bagwi chwng bubagrano hambai. Chwngno naiwi tongo ta bubagra. Paralai tongo je joto amchaini joto Tiprasa rokno, nini bwkhaktwi tamo kokrok kwchanai muchung tei bobo hai kokrok sanani muchung. Kaham hinwi no ang to asa khaio jotono tini ni achaimani dino palai tongmano. Jotono palai ma khai kaham no ta. Chwng to aswk bosor juge chwngno se nukya tong khai. Raja ni wngkha palaimani, achaimani din palaimani. Tini nugwi, tini nugwi khub tongthotok wngkha. Khulumkha, ang joto channel no, tai chini bukung bara dophani, chini Tipra Mothani lukurokno ang jotono khulumbaikha. Bubagra, happy birthday to you. Bubagrano ang hambai mario, bubagrano khulumkha. Oboni swkang ang bubagrano lobnani muchungo. O ha hasteni malik chini bubagra. Bubagra 184 jona raja rajotwo chai thangmani bini bisingo chini sresto raja, chini maharaja, tabuk chwng bubagra hinwi chwng sri sitino chwng bono maniwi ma thanai. Chini o hasteo chini bubagra 184 jona raja rajotwo chai thamani karibo tabuk chini bubagrano chwng chini bubagra hinwino chwng maniwi tongo. Agi, agi bisi brum brum lai tongo. Chwng bubagrani jormodin bo dino ba achaima sal bo dino chwng saimanya. Tabuk hwnkhe chwng sijakha mo bisini haite chwng Bubagrani jonmodin no chwng palaiwi thansinai. Bubagrano belai belai hambai. Bubagra ayuk lokthun, tibukno ayuk manthun, holongni ayuk manthun. Bubagrano boro tinina, boro charina, chwngle bwkha bai aswk kai lobnani muchungo. Kuchugo tini khai nobar nangano, hao tini khai uri chawano. Bubagrano chwng belai khe lobna muchungo, rangchakni waying bai ruphaini buduk hai khe chwng khilima phai khe Bubagrano chwng sesto hambai ma rio ang. Ang belai belai hambai Bubagra, Bubagra tongthun, chini dopha ayuk lokthun, Tiprasa dopha hamcharwi phaithun, Bubagra chini dopharok, Bubagrano kaisa si, Bubagra chini raja rajosi je chai thamani chini sesto raja hinwi chwng chongmani, chwng tini pal khai oro Dangdu hai bazar jagao kaisa chikonsa bazar, a jagao chwng tini Maharajani jonmodin no palaina phaiwi jotono kurung kuthuk khai chwng oro tongthotok khaiwi, naithotok khaiwi chwng kunu keleng kisi wngya khaiwi oro kutunani thangnani jora wnglai tongo. Tabukbo chwng kaham khaino chwng Maharajani birthday no.